y'imyaka 13 naigo abalinze y'imyaka iyo nigo balinze y'amorokeryo y'abayibuli. Mwanchumulilia undizi TV wakire buya andonsi asoto tengerete nemambi endengi yali tukolieti chigatato omori mutienyi ogatano na kabero mwaka buchirubere nemerongo ebere nanye andonsi ase tengerete boka soa ime yomoroberio bwensa kia tura oyomo turababere tobe tokoba liboa elimo ime yomoroberio bwensa kia bunabotambe ni gomoroberio yobochira kiri tukolie wiki chinsa 12 chiamambi wika chinsa isato ochakiri tukolie Jumatatu goikali tukolia Ijumaa ase entunda entangani bunabotambe tokoba tokumolekera ayabeire akolekana korwa twabe tugotigana lituko lya igoro goika ase emambi yabono entunda akabere twasoa ase amagazeti entunda ya gatatu twabanya obose twaba tugusanga nabageni baito astubwate ebirenga ao nituko Jumatatu elituko lya siasa, Jumanne lituko tukumulekera obochenu lituko lya Jumatano toba tukumulekera chisemi lituko lya Alhamisi lichiko nabo toba tukumulekera amangana abere akwenekiwa ime ye wiki nabo igo lituko lya Ijumaa lituko lyokwebaga kima ase okobako chieserwa chingoma chiri bose chingero kiria bwanchete kigima ase gomwanchu muleleze TV amashabiki chukurwa ase county ya Kisii county ya Nyamira chi county tonzokana ine county ya Migori county ya Homa Bay na boigo bali asense moshi county ya Nakuru Murang'a Nairobi mwensi so imemoroberio bwensa kia bali asinse chisiko ni matenga mbono mukubwa toka ekebago muri chiko timoka kubatekananga mwatwali lituko litambe imemoroberio bwensa kia no toko bamanyia amange anene mono igoro yabe ayo abera koleka ime yense ya Kenya asego bakora wa nerishabigreto namba ayamo Kennedy Gisemba kurwa ase enseria ya United States of America na boigo enstoika ase omochi audio Dallas Texas nduwate Elvis Omboto boigo ne toko so imemoroberio bwensa kia tukunganya wika ase osewika ase enseria Canada Shem Keburi egatia mashabiki ya mange autobuatia ase emambia yabono kikoigura mariogi aya abeire gagosoa embeo manyanga omoroberio bwensa kia obeire gogochaka litana nkoroko Job Maangi nokonekinga chibichechi wegona mariogi abera wekera asenchera yoboikera no Nabigal Nyanchama Vya kigima omwanchu murigereria na incheria ne nkoro kwa Kerubo Frida ne mambingi anende tokomira na somoroberio wensa kia bono mambia nagosemerio kwa nemna kwabere gokoboka buya kwa bwatu bwari ngobuya na bono iga nogendeta kweroberia asogo chakali tukolia go kigima nimete mbaroro bakoboka mambichoni baba bagwikira na stinsemo ambara bagendeta koroberia abagaka babo basoke bagenda seke bago mbaroro na baro bagendeta kweroberia so aseke bagomba roro bagendete korobelia aboro kigwa baso ase chiskuru tomanyengo mwancho murigeria ase mambe yabona iganka yokubwatelia omorobeli wensa kia koro mashabike itonsipe nigo tokubarigani bena somorobeli wensa kia bono mambe Ndo mwanchu murigeria rero ni tukoria Jumatano Women Crush Wednesday astogo chingira basubati abatingu kegimat medikora sensema yago mwanchu murigeria masubati kyorigo chingira emambia yabone gantometenga basubati ana bengencho kegimana kiyekogera tokwera libagaria bena somorobeli wensa kyabano mambia toba tokuba chingira kondo mwanchu murigeria sangana into gwetrase namba yesimi ya 0792192834 pini location yago so asensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www
.ndiztv.net turi abantu babiri batatu basoaso mu rubiri rw'ensakia baganiringo litukoligia abayiri bawe amate yabo abasani babo nande tokweba by the way ababisa babo abo bonsi baganiri litukoligia ndokinga ewiki negenda kuminyoka keyima kono mwanchi muri ya siri tukirigalia Jumatano niko tukumurikira mangana arengete chiseme hase chinga kikigana batara tukuburikira sensemeri nga cyukurubikana kwa berego gwa affect chiseme ekero mwanchi muri ya kwa ruchina ne litukore igoronga abana baroro babete bakoraswa baroro babete bakurutera ikitiyaga sindu chikomurikira so bimetorera nga kurubikana nga kwa berego gwa affect ya secteri ye chiseme yonsi toskatonyegera umurubiri no gwinsakia bono mambia kondo mwanchi muri ya nganchere nkoye kebungo keli tuko ketrapta kusoma kora sigitabu kiaba Efeso isato ogasoma kwaye 15:2 ase ekebungo kya gatatu na Kristo amenye ase chinkoro cheino kumwa mwegenire nasabire nga inokomarabe nemeri n'oboroso aso bwanchani egitabu kiaba Efeso isato ogasoma 15:2 na Kristo amenye ase chinkoro cheino kumwa mwegenire nasabire nga inwe kumurabe nemeri na oboroso ase obwanchani mwanchi muri kebungo yegoto segeta emambe yabonoiga ngatoine kinga Kristo ngomenyare ase chinkoro cheito botambe elinde tobeto korora o sidobeto kumenya aso bwanchani bwaye chinga kichense timedia senkoro yago mwanchi muri gerelia ingolyo menyata senkoro yago nabana bago numwanchi yogo mamumino kereke mgo kagatenga nerebu yanga Kristo abega komenya ase nkoro yago botambe elinde obegokorora obuyabwaye obegokorora obonene bwaye mbaroro babiri bakobeka mwanya bantu ase chinkoro cyabo ababiri bakonyora ogwa kwa kwanyaranga bayigene to muntu kurubwa olyo bete gakubatunga igonere buya one kinga Kristo ngomenyare ase ngoro yago chinga kichansi okuna kogosemelia kweli tuko lialero. Good morning. Good morning, Frida. Kiko awo kire. Sembyambo getekigima. Dochenga bono nigo ensabero kobe. Konye emberi kunya kugusa. Ya tuhereire urateyo. Nigo ndochinga chinga kiechi nigo chire chinga kichingi. Ya chokubuka chinza cha mambi. Nakole mbere mu. Kabisa. Ngecho mbeoteyo. Berera ndili nyingi. Na kyoroche isika. Akwanza by the way chine chinga kichingi ya sensemeli yabalimi. Abalimi bano matene ringa kiri bakoira bene yo gusamura ibituma iga kerembure taratwike mambi ekera kabukindu gatayo ekerense to ererete nilibaga lya bene ogoso ase bituma mari amazakara takoro chibando ade amape mambu ya omogaso tararora hey usitinza bwakia mubyo uyu akomeza chito chikumina nebere chamambi ndoche nyoroboka moleke chito chimanyanga no monye no muko ndoche ngo siroka le mambi yabono omogusino mondo gumokia okole mangwanje ile lakini akogesa sunte aya ikabagese bono mambi alioka nyaranga umugaso tararura okonyare bituma biri baide okonyare bachakire kurigamora masakaralia ngeiri kobarura wono mambi okonyaranga aki bintu bitaerete iga nali bakonyara libagalia peneli okogesa baide ndiye ngo tebreiga kiringa tinakana kogesa kimambi emambi lilibwa kirake tokoranga ni moyo kogesa omuntu naimo ke baide achikogesa kwa bandi abantu babatiru abayibi bakogesa abari bakogesa bakoiba by the way wasinarororo around nyakoye gaiga woda okonyaranga abayibi by the way nabantu gete nabarabu abangaina okonyaranga bakogenda gatigati yo mugundo no bakwenda bazamure bituma wala monye nago chotara oeteroro bebe igara round zungoka ara bituma byane muyabire tigaikiri tukori yago samura gatigati mbio bako make sure nga bagotikire chira inyangenye wocha ase para iga gosego cha soro bebe iga so that yago gweta kwararanga bituma byane tata bantu bakara ayiri ochi basamura komenya
konyoro gwakwa nga gatigati bitumambe Frida ngutebanga kimwe kule nga kibando kikonya kubuga butuko urabokango kurarigiriringa ningoyo bose tali monyene anya neseseko bugi Kuraranga ningoyo Ozene kerongo lyako bugi abakolende Frida kiriko likisemi ntumatinga namanga entertainment seityo Kenya mono ayabere gako baka abarokiwa bali asi skuru mono nga tiskuru chire town ndo chinga mbaratora muleme tiskuru chirange ne town bagwate imechando emenge asenge chokurobeka no konge oje kwabera nanga ni wakorekana asi imechi emene buse no ine town buse no ne chinsemo chiria abantu bakora obunchiriria sigo konyaranga egati yamakungu babere bagwetera nane mono igoro yokuruterwa amalio kiali yakurusia amaliga timete kwabere kora makungu ande bakonyara actually kama ritwore igoro ntoro chinga omwana naro robete gakoraswa ege kora kyogo ichane sana ntoro chaborki wambara kurwa siskurwa eyemo babete bakuruterwa amalio kiali enere michano tobe tokororane ne chinga kichukorobekana ase kolende toko batugo sabanga nigo ebwenretenga tobe toko bamaiso akero korigere nonye by the way nabariki bamangana nawe mbarabomba aba bako baseva ekiageranga nabo bako enekinga mwabeire mukonyora aliagendete gokorekana se ground akero kuli ali tukuli goro mosbatyo yo moyo oromuriki bwamangana nabetenera gakora so by the way engana yugo cyane kigima aswikira bono akubatikananga no mubaro olio beire gokumanyikana anno muno nebyo mbebiri yabikomulekera obwene bwo munyabantate banga abantu kira bono abantu betanya emerongo etano babeire babusiria amagima abo kubatikananga nukurobekana batrate imagine semo ao imense cyo kinyastokotoma amagomba itukucha sinke cyo singencho na sorbo ngoro kusinturu chinga enke ya mukurwa asensemo chiria chakeroka ndo betakoranga bali kuliranga mbabuati enchera bose ningo babusabu gusiru ndekwana kinko ni waro mwana obo beteka gusiria obugima buaye kero kurigere by the way mwana obo nigalinga somo chulio Nairobi aniga bikira sengendo ya city mochari sibale kuruwosa banga basirwe bane kinga nkuru sibaro mubera senkendweli na kwane kibuna nkuru bili bale omuyiga bwoko mwenya koranga nige korokyo guichana sana akero konyorongo mwana omukebuno oli agusiri ubugima bwaye asinka yaye nere musemeretie igono nyabantu bali bagwesokya soko genda okurubeka nabasaye bali ane bwene tababe maiso nande tokubolya nga abanyanyimbo kero mukurigerelia kero kurubikana kolikogo kolekana onyo koroko mulembe tigatumika chinguru chinyinge kulende Frida to tigaleta singana elengete chisemi ingana ne nagani dora murekera imambi yabono musubate yomo nare osinyire kyakora asengencho nigaikire umwaka okabere ase university kulende obereka kumerana nomusacha obwate enibo umusacha obwate myaka angemeronge 3 musacha debirenga emyaka yaneyo kunyoma yaberege koraki gewika ono musacha oyo akobuli munyaroko yonga asengencho njini mbwate kirigento orakana sobugimo akatebanga I have everything you might need in this life not unless inga no bugimo buli bukali gocha na bwata atwale byara mwera kini asebugimo bonsi na bwate kirigente gali na bwate enyomba bwagachire na bwate kirigento bya ono ote musubati bono chigasi takali Frida nekosi yabasomera ndo chigasi chikatakali njwa maiga nkonyome kwegolele byasara Frida liboli ya nemambi yabono nere bya nyaruka bigago tika chisemi utigira chisemi njera abe gakonywa mu buse gago soase obo amategonga buno tamanye ngapire keranga likamba
egente getangani ndatebe nga musacha takunyara kwa musubati kire gintu ekine gente getangani abasacha mubwene tumambye yabona iga egento gya kabere onyo musubati oyo iga atasoma aetaende ukastiri mbali gocha kumira na mumuroyo iga ekyagera ariko bere kinyoroga ali arabukire kinyoroga ali musacha oyo tali ku Rwanda acha komonyori kinyoroga ali ige step eri amegetiga nekenga oikire university eri onyorira amasomo aye ne step engi yakegima na nditabwenereti abeka gotigira amasomo aye nchira egento gya gatatekero omonto akagotebinga amasomo atindo chiasara agokonye ero monyene nasomete egento getangani ero monyene nasomete and by the way ekerto kwenda school tari necessary ringo kwenda school ochikonyora emirimo eri osomerete ebintu nebingo kwenda school wakikwaya nko manyore ngakyo go interact n'abantu chiseminchirororo okonyora kurwa si school tari ngane certificate chuka to kwenda twachikuye ngabona nasomire ngendeni tigasome akore kosiri yare koira agose ene kinga umoigoreire biashara but nagenderete gukora ki amasomari yae gokora koranga abantu abange banyorore nga umuntu graduate nandi kwaranga nagendete gosoma amasomo era bona kira ko mutebyo monyarukori atiga amasomo tirigentukia ekero kurigereria amatukali yakale na liya basubati bale gotebigo ngamba agende school lakini bone inse yabereke ukiamuka abasubati na butoroche barasu mustari mutukwaniki ngankonyora bale tisemi bono iko umungwano oyo aboneta umunyaruko yo kinga kichinyororo ayene kinero somiro kolire kosi yaye onye nemeremera abule at least nera nyorenga nabwa technology ringa kyago socialize nabantu no ne biashara ibya amanye ngakyago kwanira chi customer Frida umunyaruko ikire umwako kabere university nkiatama iti Frida naende umusacho yororire bosia ekosi yabasomera ndotinga tinyero chibia tindo tinga si naende Frida yango teinga sensei ngayo ngaya libage ligo charimo opportunity comes once bakaliri gachete opportunity comes once ngaya renge karare gochora obeire gago ikange okoro kiribene obeire mawa kenga biashara bawo kugona biye Frida naende Frida manyanga abantu mbali basomire tubatimberemo wono yo kwigorire biashara bya bwangu Frida tibasigo so bwangu ndabona biko biuname biko yange ko so ki faida agwoncho kera wana ga tabi otherwise ngwa tikete skuru yako sinyete ndare ko mu advising rina naki tigango igorere biashara ekyagara ni understand tigari university chikosi nchirororo otari ko soma the whole day osie ko nyene 2 hours chiri oendo class mo soma gose amotebi ariga an alternative amatebi yaye kosi yega somera online yendra ni biashara tonya ko rigichi besa to bwate family ko gende takonyara masoma lakini tari ko mona chirira chini ngaja ringe by the way umwako mutangani yakero umwana yega atarachore kosi tari go chamo konya go chora Fila kidogo chabanga ondirinko umera litangani I wish you had met you early kurende anyale kanire na komero mwako kabere inga yo bebori wana ngachinga kichingorore myaka ebere nemeke anyore ngana inchi nakorire ibintu biri byane nabandi ate musanja gocha kwege no munyarukore iyo kasite igwatepa na kumwake ate no takirora beko muri litangani Frida ayo kwege nanga muri keyo kobeka Mauriki. Mese mura tuaro ora munyo. Konyoma na ko muri. Nabago akoruna nda senyo meli ngora igo na ndagende by the way. Oitari muri. Nabago sokango. Bantu bakora bakenyangi echi milioni. Bantu bakora bakenyangi echi milioni ande ko unga after 2 months ati wali achana. Nyama ni sense ya ikire. Tigana kana chiombe litangani. Chiombe na bo wakana by the way na ndichirane. Na chi kwanza liliwakana ile by the way na lioko ile na mapema. At least yonya kwa mfuliza. Monyago kiera. Because chiombe diroko unga toire ne chiombe cheito by the way.
Alright umoncho muri Miss TV natoko boli mambi ya bono nere buya umunyaruka bega gotiga chisemi na bochikonyomo kako gwa bose no bose melkulinga nachkwigorerwe byasara bose nachikonyora ogosira ase obogima bwa sangana intwe wetera asomtandao oito Facebook and TV News Digital and Semeria ya YouTube and TV News na wetera asomtandao ito www.ndiztv.net asikondo Frida na mange abere gakwenekiwa aseri chukuri wakata korangani ukorobekana kwa bete wakwenekiwa ase chinsemo au imense icho Kenya igati yemechi ya bete gotwara ukorobekana ni nsemo area ya Nairobi, Kisumu, Mombasa aseboigo ime yorobongora gusi county ya Kisii na boige county ya Nyamira chitabete chigotigwa maiga asabasai babete bawesokia ase obonge na kwe murunganeria anena mono igoro yoborai womurai wense Dr. William Ruto ase babwate engana enenenga courage and rage ase babeta korokia owocha amo okonene na boigo komochia serikali ase okubakumelia obumatanzurarango na kikorobekana kwa bete kurwa ase county ya Kisii. Ime ye county ya Kisii. Ekiombe kia basaigia Jensi nigo besokia sobonge ase barolekana ko banoborero bonene. Kuwatekana nogo kunga kubogima anene maega yumurai bwense Daktari William Samuel Ruto kugenda maminchane chira balierete enga kiye kampeni. Maisha imekaa ngumu hadi nikianza kupiga hesabu per day napata shilingi kama ni 300. Nikienda kupiga unga ni ngapi? Sukari ni ngapi? Saizi inaenda kuongeza saizi kuongezeka zaidi. Mkate inaenda 120. Bibi anataka afae nguo. Mimi mwenyewe vile niko hivi nimeteseka sina kazi yoyote. Hii nikienda kupita tutaelekea wapi kama sisi asaka sisi vijana? Mimi mahali nimefikia vile niko hivi. Mimi siesi hoa. Vile bibi alienda kwao waje aka huko. Ruto unatusumbua sana. One of the young people kama Gen Z tumekuja tumejitokeza leo na nataka niambie wale vijana wanatuangalia huku nje. Sisi tunapigania haki yenu na nyinyi mko nyumbani. Mnafaa mjitokeze ili tukue pamoja tupiganie haki yetu. Kwa sababu unapoangalia serikali imekuwa ikinyanyasa mwananchi wa chini kwa sababu ukiangalia Rais Ruto alipokuwa anatafuta kura alisema ya kwamba ni bottom up. Lakini ukiangalia wananchi ndio tunaumia, vijana hatuna kazi, wengine tumemaliza shule, tumekaa mpaka miaka 4 na hatuna kazi. Gusanga abasayabwe asokorobekana gatigati yo mu cyobosongo nigo baba bagusingerera okubunwa kwebunge nokogenda asobochori boya. Natoka tukiwa na uchungu. Number 1, Ruto alifanya campaign kama hazela. Wazazi wake waliteseka, lakini ameingia kwa serikali kama rais, amefanya maisha yamekaa magumu zaidi. William Ruto tunaomba jambo moja. Jambo la kwanza, Prime Cabinet Musalia Mudavadi aende nyumbani. Jambo la pili, bunge ifunjwe, wananchi waende tebeni wachague president ambaye anaweza fanya kazi. Tunaandamana kwa sababu tunataka Ruto aende nyumbani hadi serikali. Kitu kingine tunaambia Ruto, bunge ivunjwe, wale mabunge wote warudi nyumbani kupige kura. Na president tunataka kukuambia hivi, we are promise you kama Gen Z, you are going to be the first time serving president in this Republic of Kenya. Ruto must go, tumechoka. Chinga kecho boigoni go babuli mugavana we county ya Kisii mheshimiwa Paul Simbarati kubeka teneni okoena na gwechigasi imeye county. Na wetu hapa Kisii tunataka kujua ya kwamba ni vijana wangapi wamepea kazi hii county ama napea wale wazee wamezeeka na vijana wanasumbuka hapa. Nonyenabo abasayabwe nigo baba bakubulia obwene bwa bali basiretia magimabo chinga kicho kurobekana samatuka maega. Nabo igo nugo siborwa kwa balia babege tubiara. Wale ambao walishikwa kwa sababu ya maandamano wote waajiliwe wakuwe free. Na wale ambao waliuawa wale mashujaa
wale mashujaa wenzetu ambao walikuwa wanapigania uhuru kama sisi, wenye walikufa kwa ajili ya maandamano, wote haki itendeke kwa wale askari ambao waliweza kushika wale wenzetu ambao walikuwa wanaandamana. Na sisi tunasema tuko peaceful. Ukiangalia kila mtu hapa tulisema ni simu na kitambaa. asekerengagio komurusia bisio muraibwense Daktari William Samuel Ruto abasaya baiganigo barieira yokogendera gokorokorobekana goika amagani abo ategereirwe uginko reporteri getaseni kya onambeje mokya Ndizi TV kurubo gatakati bwe county ya Kisii literane ngoro kwa Dipon asanya. Okay, umwancho murigeria ayona rabeteka gokorekana ime county ya Kisii aburi tukole igoro chinga kyabasaba babete bagwesoke bene nabo igokwe murunganira igoro yobokoreri bwe serikali asibali korobekana ne babere bakoneka munani ubugima bwabire bogokonga abatete koneka nga amabaga yimirima lya kwenanwa sense ya Kenya kwenanwa rasuburunge chinga kyabere bakobolya amabuli ime county ya Kisii abasaba babere nyorera amabagayo kyorabe ko kwanda kubatikaninga ne job fulando chinga abasaba babere bakorosa naboigo abasando chinga mbaraba bakokwa omoyo na indi ruro chinga abasaba bote banga babere bako emurunganya nabo tokona nga bakonya wesoka sokya uranga mbaraba bagoisanika ebitambo kiryo umuraibense Dr. William Ruto abere gakoira anomono ase okuru ase okumulikira egati amagani yabo ase serikali asi kumuraibense Dr. William Ruto abwante ko yokwanda kunya kurigeria mbabete bakorwa erombe gose bintu baligetie bibe bikurigerirwa babe abe yakurigeria egati yamagani yabo ataraba wikirania nako enekinga babere boseneka kwenda freedom around here mira tetigiri mai for the first time ya kabiri nyamira nja tanganete mwako wetu okay kurubekana kwa azimio agachaka mapema kwa kwenda igoro nabete nkoranga babete bako barabumba bacha geto operation ye county Frida asiba bete bako murekera obokoli bwe serikali ye county ya Nyamira igoro ni byabete amarioki abutu Frida nigo amarioki abete abutu ase county area ya Nyamira abete kurutwa nabanyanyimbo inkubate kananga nabasai we soki kegima kurobekana kurwa ase chinsemo akwikira ase amaga chamanene bakaba bawikira nasamaga chamanene kulende alino serikali wetira asaba njimbe yabetere tigoto okuruta marioki tinde konekinga ngusaberere kanibale abasai bale kurobekana ase ikoni gochigabana chende tukukwani none county ya Baringo na chinganya mbabete bakumukwani yes ase igo ekigolya jenzindo chinga nigo bale birundo kegima konekinga omukoli gwabere wikirani gwa ase chinsemo baide nena sense meria kericho naro chinga abasai mbabete bagwesokya ase kurinde chigun senchiroro chebete chigwesokya babwate kemeteri koro meswaga awate bibagobere ekane kinga abasai bari bagacha bakabaura by the way mbaba ulete ngarangani go babete bakoena na guchia asegali yabanyanyimbo igonga abantu mbaroro bataite guturubani okurubikana sense meria kericho bete maita abasai bajenzi na abasai bantaba ngaini mbabete bagwesoke bene nabo igokone kinga ntu egento tutaite no morembe okurubikana ko morembe igo bakaba bakoene kinga emeswageri yaberege korwa ase abasali bali bataite guturubania okurubikana kweli tukoli igoro tumarikira sense mende asobocholi wekimerigie chai bwabo korekana asama tukabwangoiga kwenda ba director babita bagochorwa korwa agosense yogoteneri wa KTD sense meli ya Rianyamwamu na boigo kyamukama nigo babeta bakumera na nabarimi sense mo ya Rianyamwamu na boigo gukwanira ngakibara chiko bagwikirania obokoreri bwabo gati yabiri babeta bakumurikira no kwenike bnangu kini abali ensemeli ye bonus asibane getinga factory ya kyamukama nigo yaberege kunyora bonus yeligolirense kegema muri kito Mildred Mumanyi na mange
magega yaba director ba KTDA inse factory ya Nyamwamu mwanakyamu kama gochorwa chitariki emerongebere na kyanda omutinyo eta ni goli tukolero aba director bo bakora omoyega boko baligania bene gochaka emeremo ase factory ya Nyamwamu na gwakira abalemi mbuya asoko bachora ase baine kyago chigokora egasi asobwamo elio omuli mikonyora ebesa ase kemelige chae totagete tokoro bole emeremo abalemi tugwaterane ojaiga echaisi egubuya erete chibesa bali bonsi twale kobina na bonsi bina barai barenge lakini umuntu utakire kurukire so no yomo je na sabenga bali bale kobolia na ubalengo na butoro toisaranse kero monde keregere lia bwate kelie kia goja so muri wetai tobe como tuamo tokola bali gasi. I will fight for the farmers. There is nothing ngambe against a farmer. Ikiagara kwanza am farmer number 1. Tinguita emesa inguru. We must see that the business must continue. Kubwatikana no kugania kwa ba director bande kugania chikura echichiro lirwe kubwatikana ni gocha kolegetali chikulia Jumamosi nigo omo director Ombasa Omweno akanire asikelia nigo IBC na T-Board of Kenya batumegete chimilioni 3.9 iliyokora owacholi obu tigamba tebiga abantu aminto IBC atokoli election kotwanyaka na 3.9 million chibesa chiabalem tali chibesa chirwete exchequer ne chibesa chirwete mibuko ya ino IBC ekaba conducted gose ekaba contracted tukama okoli guchikura ekeroto gumana nda bande barawata ngate chikoba repeated ekiara tali besa chikuru exchequer chikokora repetition kende nkeyo goikatoge ndre munyechiba twaikire gwakana nyonyo yo tagete oyo agete igoko represented Waigonigo arule okoboria gocha T-Board of Kenya guchagotiga KTDA wetenenera na waigote basekobekwa insi yoboteneri bwa serikali egento abalimi bagokera gotwale kuboli TBK te base koira KTDA mune serikali ekiagere bintu bakora bono iga igota bachaga gotokora mune serikali na into togokora uchaguzi muno twakorire bono iga igonko boli TBK eyer mwana tochore tokuroguruka buli batoire muna a private entity na into tokolega asiaito muna moto chorete abalimi abo baikirana asense miliyoni gobagania aba director bogo chokora emiremo gwantiria konde gwensi gutayo ile koneke abuna factory ya kyamo kama neche konyora ligolirie bonasi ligia besaba nibanyore chinyinge kuruwasi chiarenge egere abani banyore chibese cyo kibakonye ende employment ebe partially talia gomonto abantu bali kukuronsema ya moyoka ebe equally bari kukitsa machonsi awatabanga litoro Jumamosi lialenge nonya nechibengi mokorora njiri ko Jumamosi ingibawo kiremeli ne lituko serikali yakolete gento kieke emanyete omo director ito abantu bonsi nenyonga yama yawo baso yakwa mesa kama manere gosieka se bonus tuachorire gesore egeke kegende giagikize bonus ya ito ya rule ise ige 24 eke no 36 37 baka 40 Director atwale chinguru chingia nobumanyo bonene akolere abalemi kulingana kuna echikire nguripotelia egetaseni kya Ndizi TV iletaliane Mildred Momanyi mwanchumurelia Ndizi TV abo nabalemi naboigo aba director nemono bali babete bakochorwa ase entunda eye yobora ikulenendo chengana endete kumulikirwa kigima inkupatekananga no choli kusikurwa sibitukolia Juma litukolia bya roberi okolekana okalitukolia Juma mosi ingana endete koleta libirera boikira bono frida tamanyenga nikera kwanera igoro jobo choli obona boigo ogo atulwa bosego soigwa abisi kwa ba director abo ndochenga
ng'a aba director bagochorwa baya babiri bagochaka bene emerobeli yabo kero koranga nigo babete bakumira na buri tukuri igoro kweneke ng'a nkurunge yabale ali baroche ng'a atarabaka gwikira na C factory echo kero babete bagotware gikaro egento babiri bakumurikira gali n'ensemo ye bonus eyo balingete kweneke ng'a umulimi bwekemeligie chae nachiko bakagokonyeka gwitira ekemeli kese babiri bakorora oboregeu anene ase bonus eyo babiri bakurira chibesa chense kegima abayigo asensemende babiri bakumurikira ng'a namabaga yemirimo mbachikwaneke ng'a amabaga yemirimo ngo bikware ase chi factory echo nabayigo kweneke ng'a abangi babiri bagokonyeka ere buya kegima se tukubatugo sabanga babe bakoene kinga babere bawikirane chira babete bakoliera abalime kuri ni meka unche nyamira imatenga chi factory nyinge chira ba chigo ene kinga chabere chigo soyi aba director babo abisi kubwate kananga neki nakebekire aseke bandero negati abali batabete bago isanika nogo chori obwo ninga naturabeta kugenda kumurekera ase amatuko abo sotobeto kumanya naki amangana yo arabe ko enekibwa na bone kinga wabere toko gokumanya ngakekemeri ye chakende kulende kubwatikana nga nekyo abekoranga aba directive ya etamba batebanga konyora babere bako robia emeroberi ose litukolivia anene moriko basoi abisi kulende kubwatikana no goteneni bwawe kigamberekyo oli minanyora sara tima tingira kwa ndingane omaita kerobo chori bwa korekanira nyatraba kugwisanika no bochori obono bwato bosibule bokwenda kwamiriria obochori obwo ngambaro robata bete bagwisanika nakyo bochori obwo bete bugokorekana ase chinseme chikikagera bakaimuke getambukira nabo gwikirana bosibwe kegambero nabo gokobeka a petition yo kwamiriria obochori obwo nda sensemende atabeto koranga bali babete bakwenyorera obwo bwimba baba wesoke bene nabo bakegerera sensemo ya lakini ndege ndeke nengelinga obochori gose gotiani gwo kwa ba director baya mbwa babo goteneniwa nabo igasensemeri nigo barachikuganya ng'a goika ekina kyabere geko gambwa geko nacho ngababe bakogendera nemirimo geko nacho ngababe bakwira na sete benende bachako obochori buya bono nikigambiro turabe tokuganya toene kinga ngaki ase oborai barachiko basensemeri ya Nyamira tukusikabosyo goikasingana erengete chisemi nigo eskuru yabo muraya sente kizito nyansiongo yotoka imebunge ya borabu county Nyamira babete bakwalania egeikaro kia baigori na boigo aboro kikwa balia bafomu 4 ase babete bago sanga naba watani anamono besu kuru eyo horeshinchera barabakone kinga ngokini bale kerengo gichisemi ase skuru eyo kago sanga nabaliki bamangana amaya omufado tenete parish area ya Nyansiongo Father Lawrence Mandere nigo abete gago segeta abaiboli kora abana babona boigo koborokelia chingencho chire chingia ase aborokiwa boigo babete bago semiwa gokora omukia ase chisemi chiabo ndekone kinga nguchiko twara bali amatuko amaya ale hosio engana boigo yabete gego sirwano moro kia amonene weskuru eyo Mark o soro oyo bete gakurwa eida bunambabe bagukina kurwa asemini babete bakonyora umwaka oita engana osoro boti rwabete rokwaleni wano mosaki oito wamangana maya kurwa ase county ya Nyamira Polycarp Okara na sege kareke gakya baletamo abaiboli abalimu n'abateneri b'eskuru yiga unenchereyemo yokwene kibunanguru sabale chinchira chingikerano ejo baranyariko bakwimukia iliko kolia buya sogotema ku mwako yiga wekrasikiria ye 12 mtoto anataka kusishwa na wazazi ukwana chingake cyo musasiroti munene bwe parish yiga ya Nyansiongo Father Lawrence Mandere nigagendere ko bagagosigeta bibuli kwene kibunango kine barabana babo buya nako bagosemere ngama igaje gukora buya sogotema kure bosyo abana bayiga mbabwate ayibabwenete gukora eriyo kwenyorera ubugima buru buyasa matuko ale bosyo mwana umuya uyo mahete matemwa igara samatuko 20 moka ubugima bwagenderere ese barure no aenge nese babo kinatambe iga bayibuli baba bekomokia
muna togendete koba kumukina kubasabira nga batware etabingia ningana yagendere ko bagigusigetwamo n'abarimu abaibori abo baikirana sajaiga abo boigo bagendere ko bakulira ngamba kunyara ko bagusire skuru yiga na kumubwate syo mwarimu munene we skuru yiga asireta Marco Soro elio kwene kibunango ikera bale ayonse babekire abaibori bono bacha kiro muibori arigererio mwana oye grade kiabwate amweni kareji egara matema guchigocha guchimotwe tonyoro mwana oyo orure grade abwata bono iga ochire grade kia ande nabo tuyegenete nga no mwarimu jiro bono ngo nyibushare egende standard yabe igoro mono twegokiri ritukuria rero wita wa new principal Mr. Usoro twegokiria munere twamukaripishire nabo igo twatwarira matumaini nga 2024 our school will excel kurenganamo na Stephen Ouko oyore omupie chamani we skuru yiga nigonera horokiri okwigena kwa nga abana batukunyara kwa bagokoria buya ase agenda ko bagosegeta bwe ko basomustari bose wancha skuru yabo yento bego kiagenda ko bagekwegwo koboko amo negati abo iboli are very encouraging, they are motivated and they are dedicated to the good results. Lero iga mbanchira nanga tubwaterane tuchama sogomo torore buna abana baitu bakorire bya samatemu na indi tuhakikishe ya kwamba ba asamatemu ali amanene target yitu ni na tuike 10.5 iboli omwana no nabari skuru tutabete batatu igo nganto konyara ko tukonyara kinto batatu amatumaini amanene abana goeta naroro nandara manene ari igoro mano kurenganamo no mwarimu munene we skuru yiga asireta Marco Soro nere niga horokiria ko kigo kwaye ase abaiboli abaiga babekiro boroso buya igenda tebere ngatago kunyara kabaga koberene magega na wikana kunyara kabaga kubeko mukiri kwene kiabana konyorera bale a grade ejukira abakonye kwegenderia samatuko arebosio kanira abana aba batemire sana bakoleta matemiri zukuru chinde nyansiyonge gatangana naande boro kiringa mbabwate enjirengi ya gukora mateme abaiboli abana abarangiritie ya tubwatira nase nare eskure batagete passport abana bakani fees batara akana buya egere batwe the resources turani skuru buya egere to prepare abana baro bacho karama tembuya bacha gwekonya ego randu no mugusi ntubwati kende toko abana into tubwata ko abana nigise ntubwati malimo nise mitoko abana baitu omweli oye nigabere kyorokererie kia asokubeke uniform ya skuru yiga inyorekane ngaho mwarimu yiga nigasomete skuru yiga samatuka magega igento kurengana munera kwerera ningige kwirira obeka uniform yiga nande njenye bita sekene esa uri nasometa ndagita abana aba na inje mbe na barabu ndolekane muna narenge baiwe ngana barabu na baukina bacha koba ezukure banyetenenere igingo reporter getaseni kya obwanjete kya Ndizi TV kurugiga seskuriga yaba muraya Nyansiongo imeye county Nyamira enchego nguruko Polycarp okara Manchu murigeria yunara beteka gokorekana sensemeri yeskuru ya Saint Kizito Nyansiongo chinga kigikaro kya bene kya beteke gokorekana agati ya aborokia na baiga baiboli se ekirenga kyo gochigokore buya asamatemo manene yo mwako igani gitambukirekia ekertokoro mworokia manene bweskuru yo aimokiri linde kwani kyangango bika bali emirobeli yo kubwaterana ase ogokoria buya asensemo yichisemi kerengeri kiago jobungere kike tobita koranga oko ekerokeria ekenene kigima gyoko bwaterana ndeto tukuchinkwana chia baiboli koranga baitabere ne skuru yabo bakugato kosemelia abateneneli skuru boigo bakuate ogosemelinga skuru ye nechi gokora buya ekena twaberto konya togosaba kurwa samatukama iganga ime skuru linde kwene kinga umwana oyo ngwikirani yale ekerenga kiaye asubi mosengo korali buya asichisemi ne bwenretenga abe bose ne bwenetenga okogwatera na kobe igati yaba bwatani bonsi linde kwene kinga chisemi cyo mwana ngo chiko bachire chinge kondo Frida ege ngana yaba
yego tiga banta bangi nama boyo kiyako gera moro kyo monene akobeka yeskuru tali yaro mutanga ne tawata kwara baro kiwa abangi abanene bakubeka uniform kimatinga frida ngibo jakora rangani I think again tege tangani okonyaranga ebatete go fit ali bagaliri baro kinga obwantani obonene go chiase skuru eli baro kinga mbale amone skuru eli ekegero metekera kobeka uniform eli abana bali mbali go chikobwanga bono yeno moroke at least ngo fit ali bagaliri mali askolo nije frida kerongo lilinga nije asenchira ende mate umoro kena bakobeka esuti yae kurende enchira elia akoba gakuira busabwe conduct nerera abege kogera abana bamuikange musemba muikange asigongo sabanga aborki abane nonyanga bakobeka uniform wenchi bagakwene kinga ngotumika bade chinchira chinde boigo usekwene kinga nenchira bakoba bakorobutene kwabase school eli nenchira kwene kinga umwana nkumuikarange yotinga ese school nabe tingo soma umworo kyo monene goto amaite buna tata ni gakonyoranga bya soki mode bido bakorera magana amangi abarimu abarimu ona ereka akiriga twimukia makora kero talingo siria semono kenyambulika where you are we amangana munaga tukoreka kero nane kango jor kwaranga omumino itira abana ngabasuna sunire ngabona mwagire kumosera mama sa bade tata bweka chinkanchiro rakonyara chitenenire bade nabasubati akonyara gose no musacha kamenyete nabasubati gose akonyara musacha kerali town no musubati aleli isabu wano musacha yore town nabwata abana bake bali akomenya na barobo oya kayali musubati aruleli isabu ikiranire tandi kwamanya gachaka wana mashtaka andakonyara bade musubati muno yomente lisaba konyara ngam musacha na mobo etake ego bano konyara mashtaka ikira seke gambero haiko tubona anyaranga osacha akwelinga sekolinde nere byakigima kone kinga aborokia ngote na bali chiskuru asenchira erengia nabo ikone kinga ngoena na bali bagali abene lyogo ikirwa nabantu sikundo frida muchinga nabange babaro soime umoroberi bwensa kia Victor Omondo miyenda tebanga Douglas mongera korwa abotebanga korwa Nairobi West igatinko moja pigo ika alili hoteli yabuga Mondo na mwachange family matekerebu ya kabisa hadi tamati ndo chenga Isaac Omweno Omoza permanent kurwa Nairobi Kibra imiyemoro video uwenza kya mabi yabono nabokora endanga tinga yani jare dobude matureti kurwa nya chichi secondary ya Mira County ara imiyemoro video uwenza kya Enoch Mochere. Good morning wakirebuya live from Isebania border wakirebuya ya sayunganje na abe nkora lituko ine kwa ne staff lokora na barabu egasi as customs Kenya na customs Tanzania asumunje masizi sahau mama uminto Batsheba kwambuka ole byombe mwanya bando atwale emambya India Ucharo William, I'm following up from Sensi Kisi. Na boigo abuni gatia bali ndo chibanda tukuata asemambi ya bono na boigo uzete asumtandao yo Facebook Center Catherine's Academy Kyoge following Dolphin Mora. Good morning, watching you till the end. May I wish my children, parents and all fans of this TV without forgetting my enemies behind to have a fantastic day. Omosori ubwege sudari is Daniel Dennis Kirandi neregatenga ni ali tukuata moro bedwensa kimambia bono Lydia Nyaboke Amen from Nyansakia AMO Nyamira County ni pamoja na na Mr. James my kama lovely dad David Nyaramba, my lovely mom Beatrice igati abantu ngabanda tukwa tumuro kuri Nyansakia ase mambi ya wana Fred Moga watching live from Nyakinyo Misia Secondary School. Miss call Fred Moga Kinkomocha Honorable Julius Omosomba tuned from Amakara Settlement Scheme Nyamira County igati abantu benda tukwati mu Robert Wensakia asimambia bono manchu maria gwikiraga bono tugukorire ntunde ntangani iyo kumulikira aliyegendrete kokoreka na sorongoro usikonde yatote asensema ya kabere ya studio tosio mechiduka keigo tokoirana ndobe tokogwetia ase amagazeti eli tukolirere kironda bengo mulikira gazeti ya Daily Nation nje bona botambe gazeti ne ya The Standard tobasa gosuka tobasa konyegera.
Asu Wumugusi. Omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngai. Omuntu okoro kwa mwenyevi abare koro kwa Wumugusi. Naende no yomanyete naende yatwale koranga nabare gokwana na Nyasaye. Omwachingu okorege into kyarorekana asa abantu bonse omunyibi omuleti chingige na noyorenge kwebirayi abantu bari kwiba chombe cyabagaka batugite bari gusuka bagende kyarenga ari wakanwese gitarengo utege ntarega unichinyama ngore na byare waka kende kyarenge ndonyore ko hewa yare ko gusemoli munare koteba noyo nere bwichingi nabare ko gare guchireta ereta ari gusabwa abantu mbare ko musaba ngatorete chingi ni chingi chiche munabona kurwa ebyo biri moko lirora kachi kuri biyo yoba Ale mangae mwana bwenguka gatebi omwana. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Garnet Electronics nigoma koleteri ehofa yidi gudidio gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde asedi gudi lyansekegima nigoma konya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiricho gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiricho gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka miyomo cyokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nedukore igene asebintu biri bigutumika estima aserigorire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringori wa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatya NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ye Kigali egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility.
supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakira omurubrio bwoko ni ebintu ki wholesale buna maguta yugo karangera chinyeni obosye bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers table burners toaster ovens na microwaves chi dispenser cordless kettle washing machines n'ebintu binde binge no bali miyo muchukisi opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Ano mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amo n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St. Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate ebintu mbalimbali bya mitumba buna bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoroto bone gantu introduce ti bikoroto na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia woseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mwanchumurulia Undizi TV mkwale nubene ase entunda yende ime jumuroberio wensa kia ase entunda akabere unabotambe ni gotoko ba toko molekera aya hiro bolito ase ama gazeti kolende mulanika watebinga kera chikuraga enza eyemo nenusu ni otarabe togo sanga nomogeni oito korwa ase orogongoro rwagusi omogeni orabe kumolekera amangana alengese chisemi talionde nere Mr. Kefa Mumanyi Nyamweya ojuraga kumulekera amangana alengete chisemi anene mono igoro yensemo ase ense chekire achisemi na boigo abegao kwanera buna betrabe tugusira abana bakorwa ase chinka chiria chitali kwenyara asigotetora mulekera litangana ya samba gazeti tumanya goswa asenseme yo ya kabere na kumulekera iyo alengete chisemi asindo unabi kumulekera igazeti ya The Standard unabotambe ni gondo chenga ena engana ile obolito kigima ase peji entangani nenchera abasabe kigolikelia gia genzi babete bagotinenia amangana yemaiga yokorobekana chinsemo nigo chikaunti emerongo ebere na isato chiabete chiko roranga bose chikonekinga abasabe babere bakorobekana asa bangi babo babete bakoimurunganelia obokoleri wechi serikali chechi county egati
yechi County Mombasa, Kisumu, Nakuru, Kakamega, Homa Bay, Kilifi, Migori, Baringo, Kericho, Narok, Siaya, Nyeri, Kisii, Nyamira, Turkana, Embu, Meru, Nairobi, Machakos, Trans Nzoia, Kajiado, Taita Taveta, Egatichi County chinyingi chabete konyoranga abasabete bako robekana lichuko ligoro nabugo ni gazete The Standard emolekeretenga nigo abakenya bandete kubulia omorai wense Dr. William Ruto anemono kwene kinga ngochiare gochora aba waziri abubara abakwene kinga ngokora bali mirimo yabo asenchera yobo ikera naboigo bali batabuati amamocho amange ime anse obo gima bwabo bolia abwabo tambe ayina mange nimbe yingo bamanya amanga anamono chinga kiri nabe yingo swana kumulekera amanga irobuleto image page au ase gazeti ya The Standard. Mancho murigeri atyangu aliganigo ikase gazeti ya Daily Nation page ni ntangani asomulikewe gazeti ya mulikireta abantu babere bagusiria obugima bwabo chinga kecyo korobekana ase babere bagoikirana 50 kera mulikiretenga nigo abasaye bagendeta weso Kevin nabo igogokora okorobekana so kwamereryo bakorerwe serikali anane engaki ababwatani korase byombe bibiri bikoyegerera obwene bwa mwanya bantu bebere biko gikeria ogoitwa kwa basaya bwase korende kwera bakwenekenga goika chitariki 13 cy'umutenyi o gatano narimo nigo abasaya babete bagwesokia so kwamereria finance bili yaberege korokana koreto kogecha ase ensingi magosika bose wikase page ya kabere ne muri kerete Mukagero yo bagakobekwa biara oyo bwa talent na mamocho yo boiti asensemeri akware kero obutukano bagendeta kwene kigwa ko bwatkana no roboti rogendeta ko bwatka igoro ya sakoro anene ekero butukiwa betabo korekana korwa ase county ya Vihiga ase abanyakenya rukura sensemeri ya Shimakoho babeta bakuboligwa bosimba mbamanyete omukagero oyo ase korende yaberega kwani kigwangani go abete gosini go ngina abete kagosoka se chinsemecho nabayigo bakabagwetana nainse bakabakunganya kabwate emyaka ebira se korende babeta bakwene kyanga mbamaete elietaliaye lya Jomaisu kegeranga yanko ya enero ya rekuru kwa Elijah Jomaiso asibakagetenga nero rabe gakoba asikorinde banekiringa ko chakiro mwaka bweli weyemo chimikianda emerongo kianda na ibere mbanya gukwana nera agosika bosigo ase page yunayo manchumarigeria anemorekerete na kibono mukagero yo abete kago ikigwa bosibike gambero ase abete kago somerwa amamocho yobo itugokwana korwa bosibike gambero kya makadara nigabete gakwene kyanganigo abanyanyimbo babete bakumweteria makongu eyo ikamubetereria kwene kyangane bwatrenetie na mamocho yobo itiase korende abete yakane kyanga gosinigo amamocha yabete gakobekerwa goseni gabete kagukwana ngoberi kaguita basubati 42 oyo mobo akali omurugyoye ase korende babete bakwene kyangani abete kagukigwa bosibike gambero kya Kiambu ase amamocha yo abete gakumubwate kondo butukiriko bogendeta kwene kigwa ase umana chibekina habete gako enekia ugotango kwaye asigika kyamatko 30 chingaki obotuki bogendete gokorekana boiga sepeji yo manchumurigeria nemurikerete ngaki abantu babere bakobekwa biara asogokagero kwibwatirani namangana yobo itia sensemeri ya kware ase abo bisakora sensemeri ya DCI babete bakoneke nganigo babete bakonyora chisi mibere cyabantabo abo ase chisimi cha mebereri yabete kegotoka asensemeri ya kware mbabete bakweneki abakagerwa abo aserita Amos Momanye nabo igomo sesogembo
ababwate esimi y'omusubati oyomo asirita Roslyn Akothi Ogongo uyu mubiro yobeteka gotoka sensemeri ya Kware nabo igokaba gukumanyikana asensemeri ya City Mortuary magenga ya mateyaye weso kya bene korinde nigo botiki bogendete gokorekana nabo igokumanyanga kyesimi yo yabeteke gotoka ase abasachabo babere boskabose goikase page ne ya gatatu ane murikerete Omunyaruko yomo asirita Eileen Cherotich oyobetega kubitumo yo nabo igogutugutwa isiko yegari yare kogenda achinga kim obutuki bogendete gokorekana ase omuriki bigazeti ya murikerite ngani go abanyinyimbo kora sensemeri ya Nakuru bagendete gukora obutuki nabo igokonaria abali bakageire guita omunyaruko yo asekondo muriki bigazeti ya murikerite nga Cherotich no mworo kigwa asensemeri ya Harvest ase omwaka okabere asikolinde amurikirete ngaki nari yabeteka gokorekana goika oli tukolyo gokwa kwaya sekorende nigo yaberege kwene kigwanga omo DCI gosomo bisakora sensemeri ya DCI kora sensemo ya Nakuru West Charles Kamau ni gaberega kwene kenga abakagero babere nigo balevi nigo babikire byara asabatangira sigeta seni ky'abanyanyimbo ya Nakuru West eliko bakonya gokora obutuki kobwatikana no gosira kwaye Cherotich gosikabusio goika ansepeja ane yakano mancho murigereria ane murigerito robatiro berero kubwatuka nababwatani bali bagendeta kwegerera obwene bwamwanya bantu asababere bakwanekya nganigo abantu bali babere bagosiria obugima bwabo gwikira bonoiga nigo baikire 50 ayankubwatikana no kurubikana uko gendeta kwanekiwa sense ya Kenya asekorinde bagendete kwamerelia nabo igokomochia obakoreri bwe serikali asensemeri ya Genzi nabo igonigo nsemenda abanyanyimbo babere bakumochigwa asogotumika chinkuru chinyinge chinga ke Genzi bagokora okurubikana page ne ya gatano nemurikerete naki oboncherelia babete bogotenenigwa ase chinsemo ase aboncherelia babeteretwe agosieka chiduka cyabo ase babete bakobwa akourwe bintu korwa ase chiduka chinga cyo korubikana kwa bete ko korekana abo litko ligoro osikabose goikase page ne ya gatano narimo nemurikerete amangana lenge to korubikana ase chinsemo manchu murikero ro chibiche cyo nemurikete town area Kakamega ensemeri ya Nairobi anene ya Moi Avenue nabaiga sensemeri ya Namanga sensemo ya Kitengela achinga kyokorubikana kware koba gokoenekigwa ase page ya gatano na kabere nemurikerete manchu muri gati ya bali babete bagwitwa achinga kichokorobekana abali babete bagwa kwa masasi bali babete bakuruterwa amalioki hanene ekere murikerete umurikibwa mangana yo Mokatherine Wanjeru oyo obete gakoraswa amasasi n'abanyanyimbo asa ensemeri ya Nakuru aboigase page ya gatano na gatatu nyemurikerete amaboli agendete koboligwa ningogendete gusigeta okorobikano kogendete kwenikigwa asense ya Kenya sigwikira bonega batara bakonyora amachiwe ekero bamurikete ngwana ya umurayibwense ritkoria Jumatatu oyobete kagoteba ngam ekyombekeria gya Ford Foundation na kigendete gusira basaye koenekia ngango korabale okorobikana anenase okwamereria okomentekana kwebango nabo igokomochia bokoreri bwe serikali kondo manchumuri abikase page ya gatano na gatatu nongo ikera omoelio bokumurikira amagazeti ya sensemo ya Daily Nation toso gazeti ya The Standard nigo page ya kabere komurekera anene muno enchira abakenya baganyerete bakoranga mbarayikyaba omurayiwense Dr. William Ruto arabe gagochora ase ewizara ya yasomba muganiri abe gagochora abakenya batabwati amamocho page ya gatatu igazete The Standard niyo komwarekera anene muno igoro yomo kagerwa omonene akubwatikananga n'amamocho alia yokubaita abasubati ensemeria
ya kware ase emibere yabe abete otoka ase ensemelia yogo tuguta eubi ya mukuru kwa njenga ase gwikira bono ni gabete gawikiwa bosibe kigambero kya Makadara Locots ase omwegereri oya bose omwakili oya abete gotebanga nigo eserikali bose abanyimbo babete bakumobetereria gotebanga nere obete egago ita abantu abo egatia mange mulikiye asabete gabosubwa asime amatuko emerongo etato kali bagalia bene asobotu kiokoro epeji ya kane gazeti The Standard ni kumulikira anemono igoro yokorobekana kwa bete ko niko nabasaba kigoli kya Gen Z abo babete bako enekinga babere bako arobekana go ikastia bisi chiaba governor asigeze The Standard kwaleka ekwanira nemono ime county Nyamira nigo abasaba bali getigo soa as ebunge ye county ya Nyamira nabo igo bayikarana asamagacho amanene alia ye county kolende hegetambo kero kyabo byokugania gosoa ase nyumba yomugabana egotoka ime yomochie onyabite nigo getabete kunyalekana yenkubwatekananga nabasa bose yenkubwatekananga nabanyanyimbo kobeka obotu oborendi boime line kwanekinga babeire bakobatanga gosoa ase enyumba boso bomenyo bwomugabana we county ya Nyamira tosikuzika se page ya gatano The Standard kwanelanga nigo abantu batatu babete bagusiria amagimabo kubwatikana nukorobekana kwa bete konekigwa lituko ligoro tosikose kasepeji ya gatano nemonige ukwanela nga nigo abasa babete bekolige Gen Z babete kurobekana anemono ase chikaunti chiria chire asorogongo rulia omorabwense Dr. William Ruto babete konyara chikura chinyinge buna county area ya Nakuru Turukana Baringo Kericho na Boigo Narok askolende nigo ime ye county ya Kericho area Narok abasa babete bako minyokania n'abantu bali babete anemono bakorukunga chigonisa abaligetiye guturubania okorobekana kwabo tusikose kase peji ekobwatia epeji elia epeji ya gatano na kabere yokwaneranga nigo abasabe kibagia Gen Z babete bagutumana n'abantu bali babete bago akanwa anemono ase okonekinga ngoturubani bale okorobekana okwaskolende me county ya Kericho nigo abasabe babete bakwengera abantu abo babete bagwakanwa nakobaura ebibago byabo nakonekinga babere bakugenda nokorobekana kwabo epeji ya gatano atatu nyokwanera anemono igoro yenchera omurabwense Dr. William Ruto abete gautwara litukoli tambele tukoligoro ekero abwate eme sangirikano bose ebikaro nabarai anemono gosangana barabu igoro yenchera barai bagokinia enseito ya Kenya sabete gago taleruwa nomo deputy prime minister wense area ya Irish naboigo omuwaziri oteneta mangana alengete chinse chisiko defense Marshal Martin nemono asabeta bausanga amange mwanchigoro News TV abono turachukira omwali kumulekera amagazeti ase kolende kwimanya amange nabo kwigorera igazeti elia bwanchete obe gogwe somere kolendo mwanchigoro News TV kumanyigonga nigo mugeni ito aberawekera na anse studio talionde Mr. Kefa Nyamweya yutura tugusanga nere amange anemono alia arengete chisemi aseigo tobasa gosko tobasa konyegera kora tura sumuti mokomoke ndo betokana na liba gali abene ase ukumwaliania omogeni oito Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima.